Iya, Jack. Cia. Iya, Jack. Terus. Cia, Jack. Terus, Jack. Terus, Jack. Iya, boleh. Iya. Boleh jo. Ya, selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Tadi Utu so deng Dora, mar biasa. Dora, beta lupa kacamata. Terpaksa Dora babale ulang pi kacamata. Memang katu tu kacamata itu, dorang bilang perlu skali. Apalagi torang so mulai kala mata dang. So musti perlu skali tu kacamata itu. Pake buat babaca, pake buat mo balia jao, mo balia dekat, memang perlu skali. Oke dang. Selamat pagi samua. Apa kabar? Semoga jo pagi-pagi bagini samua ada dalam keadaan yang sehat, sama deng cuaca. Tu lia dari sini, cuaca di Kota Manado memang matahari bersinar. Mar tadi Utu dari Tondano sadiki galap. Nintau tadi so, pagi. Iyo, selamat pagi. Ngana do sama deng tu lagu Beta Lupa Kacamata. Mar kan memang rupa torang dang. So lupa kacamata, iyo, so mulai dimakan usia, so perlu skali itu. Jadi kalau apa, musti pake kacamata. Musti pake kacamata. Ini kacamata ini banyak fungsi. Banyak skali. Iya, terus bilang, oh iyo, kase tinggal ngana pe mata. Itu. Toh, untuk pake kacamata. Dari semua Natal-Natal bagini, toh, deng tahun baru, musti tetap ja pake tu kacamata supaya dapa jelas dia warna apa. Toh, biru, merah. Merah. Iya, toh? Apalagi tu baru-baru ini, tu masyarakat baru terima tu BLT. Iya. Musti pake kacamata di kantor-kantor pos. Oh, iya? Dora. Oh, iyo, jangan kong tasala. Tasala le, iya, toh, tasala rekeng atau apa, salah warna. Kong persalahkan pa pala le. Ih, pala bilang kata 600. Kiapa ini kurang 500? Iya, padahal tatinggal kacamata. Tatinggal kote tu kacamata. Mar ya bersyukur katu no tu masyarakat, tu memang katu nyanda samua masyarakat dapat tu bantuan itu, toh. Nyanda samua. Itu katu tu bantuan bagitu, dia memang benar, apa, butul-butul dang orang yang memang butuh, memerlukan, iyo, butuh. Yang butuh dibantu pemerintah. Jangan untuk ada gaji tetap, iyo toh, ada rumah layak. Layak. Itu katu kan dorang musti ja survei. Nah, betul. Kalau memang Kage le kombaling serta pala, coba jo ko kase maso ta pe nama. Ada tu bagitu. Serta kaluar kamari, ih, dia do da karja, dapa do tu bantuan. Torang ini nyanda da karja, kong rumah so apa? So pitate atau apa? Iyo, to itu rumah katu artinya memang untuk layak dibantu tu, iyo, nyanda dapa sama skali. Mar kita rasa tu kedekatan-kedekatan so nyanda skarang. So nyanda, kang. Karena pemerintah tu hari kok masih ada. Nggak, masih ada. Masih ada tu hari. Skarang so nyanda. Skarang so nyanda. So nyanda. Skarang dang so sto le. Kadang-kadang kok tu bagitu dang. Bukang apa, mar kadang-kadang Utu ja lia. Mungkin ada pembicaraan dari pemberi deng penerima sto. Mar nyanda, Utu, iyo. Skarang itu dinas sosial, dinas sosial skarang memang so butul-butul dorang data bae-bae. Dorang data bae-bae memang kalu memang nyanda mampu, karena mo kase, mo dapa itu, Utu, musti ada surat keterangan kurang mampu dari pemerintah setempat atau dari lurah. Nah, kalau lurah kase kaluar surat keterangan nyanda mampu itu, kong pa orang yang mampu, nah, mo dapa lurah punya. Satu hari no Utu da basingga sadiki. Kiapa ini di Pineleng? Paling ujung dari sini kan, paling ujung Pineleng kan kantor pos sebelah kanan. Rame-rame. Duh, rame masyarakat kok Utu babrenti. Utu selalu ja cari rame-rame kan. Odo, mo suka dang tu mo lia, kiapa ini sampe kejadian rame? Odo, masyarakat, "Pak, ada apa?" Pas opa so itu, "Opa, ada apa ini?" "Oh, dapa terima BLT kok torang." Oh. Kong opa pensiun, Utu cuma mo pancing, Iyo, to. Iyo, iyo. Pensiun kan sebenarnya nimbole. Nimbole. Lalu opa bilang, "Oh, nda, kita kok petani." Kong bagimana deng depe, oh, musti kata ini, ini, ini. Dia opa jelaskan nanti depe proses-proses itu, tu. Iyo, karena bagitu musti foto rumah, musti memang butul-butul dia ada surat keterangan nyanda mampu. Surat keterangan nyanda mampu itu baru dorang itu ke dinas sosial. Dari dinas sosial itu, ini kalau ini yang kita bapikir untuk depe proses ne. Deh, dari dinas sosial itu dorang nyanda sembarang dari so dapa surat keterangan nyanda mampu dari lurah, kong oke, ACC, nyanda, Utu. Iyo, itu. Dorang le katu, dorang survei lagi, dorang cek butul-butul. Itu butul nyanda depe rumah di sini. Butul dia kurang mampu atau berkecukupan kong dapa bantuan. Iyo, jang dia pura-pura serta ja tanya data, dia pura-pura ba murung-murung. Ada tu bagitu pura-pura murung, dang. Lain kali ada bagitu, kita ini berapa hari ini kita mo tinggal dulu pa nga pe rumah. Iyo. Kiapa so, supaya dong tau kita tinggal sini. Nyanda ada rumah. Minta dulu. Batoko dia. Dulu. Sekarang so nyanda, Utu, so nyanda. Utu bilang, "Ini BLT atau PKH?" Ada kan tu program Keluarga Harapan atau PKH. Opa bilang, "Kalau dulu kok kata, dia terima beras, telur, atau buah-buahan, Sembako dang, sembako, iyo, daging. Mar sekarang kata so diuangkan." So diuangkan. Iyo, katu, Utu, kalau diuangkan katu itu dorang, torang katu nintau depe kebutuhan-kebutuhan apa mungkin yang diperlukan. Mungkin dia boleh mo bayar anak apa, anak pe uang sekolah atau apa. Mar biasa juga, apa, anak-anak sekolah le ada dapa bantuan kwa. Kang tu bagitu. PIP, Apa ya depe nama itu? PIP tu kalau ndak salah ada. Sekarang depe nama. Iyo. Dia Utu cuma tahu dang itu ada depe bagitu dang, ada depe program. Iyo. Indo apa itu? Pokoknya program bagitu. Bagitu dang. Pokoknya bagitu dang. Pokoknya anak-anak sekolah juga anak sekolah dapa dang, yang memang Aduh, lumayan. Lumayan, Utu. Utu pe kacili kan waktu SMA 3, SMA Negeri 3 Tondano ada dapa. Ada dapa. Iyo, melalui Ibu Wakil Bupati, Ibu Vanda Sarundayang. Mar ini lantaran Utu nya dekat, bukan karena Utu da dekat, toh. Ya, kurang tahu. Entah, jang kage, ya, dia Utu, supaya dia nya cumu-cumu pa kita, kase jo, Utu. Mar waktu itu katu, ya samua merata da dapa. Iyo, samua katu nyanda mo, artinya katu nyanda mo pilih-pilih. Nyanda pilih-pilih. Sekarang so itu kalau hal-hal yang itu mungkin data, ada data-data yang tumpang tindih itu, sekarang dorang so benahi, dorang evaluasi ulang. Iyo, jadi sekarang kok Utu lia-lia, yang pemerintah itu banyak membantu kepada masyarakat. Banyak, Utu. Apalagi nih masyarakat yang membutuhkan, kang. Ya memang tu membutuhkan sama sekali dang, bukan pura-pura membutuhkan. Ada yang dari tenaga kerja le dang, Utu. Iya. Yang tenaga kerja itu dia kalau di atas 3,5 juta, depe penghasilan itu nyanda dapa. Iya. BLU itu kok nya salah. BLU dang. Dia 3,5 juta ke atas nyanda dapa. Di bawah 3,5 juta, dia dapa. Jadi dorang jaga kase 2 bulan, 1 bulan 300, lengkali jaga dapa bagitu orang 2 bulan punya 600. 600. Bagitu. Jadi memang katu bagitu ya, pemerintah so kase. Nah, yang pasti katu samua, jangan itu serta pemerintah kase tu bantuan bagitu, jangan kembali bilang, "Aduh, pas-pas, pulsa so abis." Bersyukur sekali, ada artinya walaupun kira tu pemerintah ada mo bapikir ini sekian berapa ribu juta umat ini dia, kang. Ada mo, ini katu mo, apa artinya katu mo membantu. Artinya supaya itu kemiskinan-kemiskinan le katu untuk di Indonesia itu so lebih berkurang. So berkurang. Makanya katu pemerintah ada kira dari Kementerian Keuangan nya saki kapala mo itu. Jang kembali pemerintah katu, apalagi katu torang umat Kristiani yang sementara, apa, menyongsong Natal ini, ada yang basiap-siap babeking kukis to. Iyo to, kong kehabisan ke sana selei. Iyo to, sama deng bukan kehabisan selei, Utu boleh pi cari di toko. Banyak. Cari jo ke sana nanas, Dora. Iyo, itu gampang, Utu, kok kita gampang, gampang itu mo cari. Mar jangan Utu sementara babakar, so stenga perjalanan, kong abis akang gas. Kong ini gas ini di warung 25 ribu sampe 30 ribu. Iyo, saking depe langka, saking depe kurang. Kong bagitu Utu pigi, oh, depe pangkalan maso tiap hari Selasa deng Kamis. Kong Utu bekeng kukis di hari Rabu. En jangan, Dora, jangan cuma kira cuma mo bawa tabung kosong. Jang lupa ngana musti bawa KTP. So itu. Ko nyanda, aduh. Satu orang satu. Nimbole lebe. So itu, no. Iyo, jadi kalo nanas gampang Utu mo dapa. Gampang mo dapa, iyo. Kong Utu abis gas tenga malam, sementara bakar. Itu kan, kenapa abis kata umpamanya tu, abis ke sana, abis ke sana apa, abis sana selei. Iya tu kong bilang, "Eh, Dek, pi cari kemari nanas, so abis akang selei." Oh iyo. Cari jo ke sana di pa om ini pe kobong sto, Mama Dalias itu ada. Kong dia so pigi to, dia so pigi, dia so ambe kemari tu dua nanas. Kong om dapa riki, "Hei, ba apa ngana?" "Iya, ada bacari tikus." Kong ini dang, ini kong tikus dang mo beking apa? Mo beking selei. Aduh. Eh, belum babasapa le torang, kote so asik bacerita. Kita kira Utu so klar basapa, belum? Aduh, basapa-basapa jo dang. Iyo, selamat pagi samua. Selamat pagi samua jo. Yang ada lagi menonton, yang ada lagi babadengar, baik di Facebook, baik di YouTube atau di radio. Kang, da babadengar di radio kacili maupun radio basar, ada badengar di rumah tangga maupun nyanda tangga. Rumah-rumah sakit. Rumah kopi. Rumah tahanan. Rumah makan. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Yang ada babadengar juga di pasar, Dora. Iyo, di oto-oto. Di oto-oto. Ada di pelabuhan. Pelabuhan. Di bandara. Di mana le Utu, terminal. Terminal, terminal. Di SPBU, SPBU, selamat pagi samua. Kalamaring kote, kalamaring di mana kote ada bilang? Di kobong. Di kobong. Iya. Dong bilang, di kobong-kobong. Tu dorang ngoni do nyanda sapa akang pa torang di kobong. Selamat pagi jo samua. Pokoknya yang ada babadengar, yang ada babauni, torang pe pemerintah juga, Dora. Iyo, dari pemerintah pusat, kang ada torang pe presiden dengan wakil, ada depe apa kote, Utu, depe menteri-menteri, kabinet merah putih, baru anggota-anggota dewan, DPR, MPR, DPD RI. Selamat pagi. Selamat pagi, sehat-sehat selalu. Pemerintahan pa torang di Sulawesi Utara. Torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Dan juga di kecamatan, Dor. Baru lurah, baru ada katu tu dorang pe ketua-ketua lingkungan, lingkungan. Selamat pagi samua. Pagi. Torang pe lansia. Oma, oma, opa, om, om, tanta, tanta, nona, nona, nyong, nyong. Hei, ade-ade samua. Hei, nyong orang Manado. Selamat pagi, torang pe TNI, Angkatan Udara, Angkatan Laut, deng Angkatan Darat. Sampe di kepolisian. Yang ada di perbatasan-perbatasan le, Utu. Betul. Jangan lupa di perbatasan ada di Memiangas. Selamat pagi. Iya, dorang jaga badengar. Dorang badengar-badengar. Kong keras le dong ja putar. Iyo. Lantaran kasiang dorang pe tamang. Torang pe tamang kalo pagi-pagi pa torang ini. Iyo. Iyo, kang. Ada di Talaut lagi. Laut. Lantaran dorang suka, lantaran ini selain ko apa memberikan kata informasi, Utu le nentau. Yang cuma dorang tu da bilang. Da bilang, kang. Iya. Kong. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua. Jadi kalo tadi juga Utu pe dari Tondano maso Ring Road, kong mo baputar to, baputar mo ka atas tu di Nda ada hubungan yang kalamaring to, yang tu apa, ada aksi-aksi damai, ada aksi-aksi damai, dorang bilang kwa aksi damai dang. Itu mikro-mikro, ada deng apa, mudah-mudahan torang pe pemerintah boleh mo dapa solusi, jalan terbaik, nda ada yang dirugikan sama sekali antara dua-dua, kang. Memang kalamaring Utu dari Malalayang, Utu bilang, "Aduh, kiapa ini so macet?" Dari Bahu Mall situ dang. Aduh, so macet. Yo, di ron di Serepoin, Utu. Iyo, di Serepoin lebe banya. Mar tu di Ring Road, apa itu, Boulevard juga, pe maso Boulevard, aduh, ada le dorang da. I katu kan di Sere Point itu tempat pertemuan. Pertemuan. Iyo, to, samua penjuru di situ. Iyo. Untuk mo ka kanan, mo ka kiri, mo dia mo kamana, kamana katu di situ. Depe pusat, depe pusat kota no, bagimana? Semoga jo katu dorang ada dapa solusi yang terbaik, Iyo, saling menguntungkan. Menguntungkan. Baik pihak dari bus apa Manado itu, Trans Manado. Maupun dari mikro, sopir-sopir mikro. Sopir-sopir yang Kalau ada depe solusi yang terbagus kan, iyo to, samua jalan aman. Iyo. Dua-dua menguntungkan. Paling pe abis baku dapa tatawa. Iyo to, nyanda ada tu muka-muka marah, paling tatawa. Oh iyo, so bagitu kok, so bagus pemerintah tadi. Iyo. Baku mangarti artinya katu memahami dang lebe jauh ke depan, bagimana. Pokoknya duduk bersama, cari jalan terbaik. Nyanda ada yang satu rugi, satu untung, samua menguntungkan. Iyo. Kalamaring juga no, Utu da pulang ada baku bawa ka sana dengan wakil gubernur, ada baku bawa deng Kapolda, deng Danrem. Kong? Dorang kote ada mo pigi apa deng dong pe rombongan dang. Dorang mo pigi di Mitra sana. Iyo. Di salah satu kampung dang atau da jadi tu ada apa? Ada cekcok sadiki. Ada, iyo, ada perselisihan baku ambe mulu sadiki. Iyo, ada baku cekcok-cekcok dang orang bilang. Jadi cepat sekali pemerintah pigi. Jadi Iyo, sekarang apalagi kan so aman-aman to ini, So aman. Artinya katu torang musti menjaga tetap itu keamanan. Jangan cepat mudah, apa katu, Terpancing. Terpancing. Dorang bilang apa kang? Kita ada baca kalamaring, salut, sulut, tidak mudah disulut. Iyo. Dia apa? Iyo to, tidak mudah di Sulit untuk disulut. Iyo. Iyo to, sulut itu kan sama dengan apa kote, sama dengan mo cucu-cucu dang bagitu. Betul. Dan kadang-kadang kan so itu torang juga jangan apa, jangan langsung Jangan terlalu percaya. Kalau ada berita-berita yang memang Cari dulu, cari depe kebenaran dulu untuk jangan termakan. Oh, ini begini, begini, jangan. Isu-isu yang menyesatkan. Iyo, apalagi so mo menyambut Natal tahun baru, kang, samua so musti aman-aman. Aman-aman. Iyo, aman-aman karena biasanya bagitu torang mo menyambut Natal tahun baru, torang pe toleransi beragama itu kuat skali, Utu. Iyo, kalamaring ko Utu pas to so mo bapulang Tondano, Utu bilang, "Apa ini? Totot, totot." Iyo, coba apa dong bilang, minggir dulu. Jadi Utu baku iko deng Ya, baru Utu baku iko. Baku di belakang. Utu belok kiri dong trus-trus. Oh, mo pi Mitra kote dorang. Utu da dengar torang pe Om Eki tadi da balapor. Oh, dorang kote ada pi apa, pi Mitra, dorang pi langsung katu no. Langsung, Lantaran jangan sampe tu kasus ini so, lagi. Iyo, jangan nanti ada oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab, Utu, yang mengambil kesempatan. Iyo. Yang mengambil kesempatan ini akhirnya cuman apa, cuman da baku ambe, akhirnya so meluas. Itu kan ndak bagus, to. Iyo, no, apalagi menjelang Natal dan tahun baru. Banyak cuma gara-gara ini ko Utu da dengar tadi Pak Kapolda da babilang, ini cuma gara pengaruh biasa, MIRAS. Miras, minuman keras seperti batu. Besi. Besi. So kadang-kadang juga itu ko, Dora, kalau so minum, so banyak minuman keras, No tidor jo kwa, Utu. Iyo, itu. Kalau so talebe, kalau so talebe, no tidor jo. Kalau so nyanda mampu, tidor jo di tampa ko, nanti kalau so sadar kamari, baru pulang. So itu kalau so apa, so taminum talebe minuman keras, dia kira so dia tu paling jago di dunia. Betul. Mar betul, Utu. Karena tunggu jo dia bacirita. Dari banyak, banyak. Samua dia tahu. Iyo, no? Sebut saja satu nama, dia bilang, "Oh, ini." Lantaran pengaruh minuman keras. Jadi pande, kang. Pande bercerita maksudnya. Iyo. Malah dia lebih pande dari Einstein. Mar katu kadang-kadang juga tu Depe efeknya ndak bagus, Utu. Banyak yang jadi korban, banyak yang hal-hal yang terjadi, kriminalitas itu meningkat cuman karena yang begitu, kang, Utu. Yang banyak sekali, apalagi di tempat-tempat bergaul, mo apa acara bagitu, terus bagitu, aduh, talebe sadiki kage, kurang kage, sudah, so ada lagi yang korban. Salah haga. Oh, so salah haga deng pikiran, so marah. Padahal katu kalau memang depe model bahaga bagitu, sama deng kita, kalo kita pe model bahaga, dong pikir kita da marah. Iya. Padahal memang so bagitu. Betul. Ya, kalau Utu tahu sekali ngana pe kalakuan. Memang depe model bahaga bagitu, sama deng kita, kalo kita pe model bahaga, dong pikir kita da marah. Iya. Padahal memang so bagitu. Betul. Ya, kalau Utu tahu sekali ngana pe kalakuan. Jadi, Sampe situ jo tu. Sampe situ jo. Mar katu memang apa ini, miras juga ini diperlukan, apalagi untuk jabatannya Pak Dokter. Dokter, bagaimana? Miras itu diperlukan di dalam tubuh. Iyo, mar katu ada depe takaran. Takaran. Sama deng orang-orang tua dulu. Kang, orang-orang tua tu kalau mo pigi di warung, mari dulu 1 gram. Nah, 1 gram dorang pe istilah to. 1 gram. Dulu masih 500 perak so Utu. 500 perak. Tu gram-gram bagi kacil bagi. Sudah, dorang cuma pake tidor, artinya apalagi orang pi di kobong, di kobong to dingin. Apa itu perlu mar, kalau so talebe, apalagi ini mo menyambut Natal dengan Tahun Baru, odo, biasa kan begitu, persiapan-persiapan di rumah luar biasa. Iyo. Mar sekarang kok ada orang juga pemerintah, aparat-aparat, umpamanya Pak Kapolda bilang, jangan sampe ini Natal ini di suasana damai, jangan kok di suasana yang talebe. Apalagi so menyediakan, apa, miras-miras yang talebe. Deng apalagi katu Utu bagitu kang, jangan sampe apalagi pasiar-pasiar jao. Pasiar-pasiar jao, kong so talebe kamari mo pulang ke Jakarta, sudah le kama ada kecelakaan lagi. Ah, betul. Itu katu torang yang musti jaga. Aman, aman, Natal Tahun Baru itu aman, aman dalam segala hal. Aman dari, apa, dari depe harga-harga bahan pokok. Aman, betul. Itu, no. Aman, iyo, aman dari sisi depe keamanan. Iyo, aman popoji. Iyo, jangan dorang bilang bagini, eh, itu ngana musti ada doi. Kalau ngana nyanda ada doi, nyanda banatal kata. Sedang kuntilanak ni mau batamang dengan. Samua katu itu perlu. Iyo. Memang katu dorang bilang, eh, tu lebe bagus katu sehat-sehat. Ih, biar sehat mar perlu. Iyo, tu perlu doi. Perlu itu tu. Perlu. Perlu katu artinya. Itu menopang kehidupan. Itu menopang katu, menopang kebutuhan katu torang pe di, artinya, torang mo menyambut Natal Tahun Baru ini sesuai dengan torang pe kebutuhan. Kebutuhan. Jangan le komang nyanda ada kong mo bapaksa skali. Iyo, coba ngana banya doi. Deng tamang banya skalianan. Oh, banya. Rame rumah. Rame. Serta ngana nya doi, sepi. Oh, bisa ada, mari jo pi pasar kok di sana. Iya, iya. Oh, ada. Iyo, ada tu dorang basadia, aduh, dorang basadia kalau Natal, bla, bla, open house bagitu. Oh, ada bagini-bagini. Nah, iyo to, rame-rame, bla, bla, samua. Itu katu tergantung dengan masing-masing, kang. Mo menyambut Natal juga dengan Tahun Baru dengan sukacita, mo apa, mo meramaikan, apa katu, menyambut dengan sukacita sesuai dengan kebutuhan masing-masing. Kalau ada talebe, no nyanda mengapa. Tapi kalau nyanda ada, ya sudah jo mo bapaksa. Cuma memang jangan terlalu bapaksa. Iyo to, jangan kembali bulan Januari nga kurang tutu-tutu sedang hordeng nga so tutu. Iyo to. Tutu ada pasiar. Mar setidaknya katu Utu, ketika ada orang mo pasiar, taruhlah anak-anak katu mo pasiar to. Kalau biasa kita, supaya dang nyanda mo talalu barepot sekarang, ne. Dong so tukar tu, apa, tukar doi dang. Doi, 5-5 ribu. 5-5 ribu. Ah, jadi kalau anak-anak so nyanda ada 2-2 ribu sekarang tu. So musti 5-5 ribu katu. Nah, dari anak barang ada lima anak pasiar rame-rame, sudah no kase jo pa dorang itu de tu ampao, kase. Iya, iya. Mar sebelum kase supaya katu ba itu sadiki, masa datang capat-capat katu biar anak-anak le tu namanya katu da pasiar. No rupa torang katu dulu masih kacili dang. Iyo, aduh. Ja pasiar coba le katu, mata paling dapa suruh manyanyi dulu. Apalagi ngana pe Mama Ani atau Papa Ani. Aduh, mo pi sana dulu, tapi Mama Ani kok di sana. Mama Ani deng Papa Ani so siap jo. Iyo. Iyo, mar, dorang le dorang kalau bapasiar jago. Baku bilang. Iyo to, ngana, ngoni pigi dulu dua orang. Mar tu lima orang ada tunggu di pos atau apa. Di pos, iyo. Ada dapa? 5-5 ribu. Ada, mari, mari, maso jo. Iyo, pigi jo di rumah sana 5-5 ribu. Mar katu torang bilang, yang penting ini Natal, torang musti apa dang? Torang musti apa, menjaga. Iya, persiapan-persiapan. Persiapan-persiapan itu bukang nanti di toples, iya tu nanti tu minuman, nanti tu di rumah-rumah so, tapi yang penting itu torang pe keamanan. Keamanan. Torang pe kebersamaan. Kebersamaan. Iya. Supaya katu Utu di torang ketika torang so depe tanggal, tanggal 25, kong baru depe tanggal 31 menyambut tahun baru. Iya. Nah, itu aman-aman samua, terkendali. Nyanda ada ada lagi mo dengar, oh, ada di sini ada baku ambe, di sini ada baku veto, supaya nyanda ada itu sama deng torang pe pemerintah, apa, aparat kepolisian tentunya so mengantisipasi sebelum apa, dalam menyambut Natal tahun baru ini. Iya, so itu persiapan-persiapan supaya bae nyo. Kadang-kadang juga katu, ya jangan sampe melebihi, yang jangan sampe torang, dorang bilang, "Ya nyanda sanggup kok torang kurang lia." Kadang-kadang kan dia balia, "Aduh, napa dia kok so depe toples do so 10." Iyo, torang da iko paket. Iyo, da iko paket. So, torang sedang mo cuci tu toples, belum. Belum. Masih ada. Iyo, so musti katu ya, torang jo sesuai jo apa tu ada. Iyo. Sa kan kita le bapikir begini, "Aduh, rupa lala mo babiking cookies ini dia." Aduh, sudah beli jo yang apa ada, atau nak bapesan jo pa tetangga ada, artinya berbagi berkat jo kang, berbagi berkat jo daripada Utu so lala-lala le sampe tenga malam kong caki le kacana. Coba paksa kong caki kacana le sudah jo. Iyo. Jadi memang torang pe topik di Baober hari ini aman jo ini jelang Nataru. Nataru itu Natal tahun baru. Natal dan tahun baru. Iyo. Jadi ada juga dia bertanya, "Apa so tu Nataru?" Iyo. Natal dan tahun baru. Natal dan tahun baru. Mudah-mudahan aman di harga rica tetap aman. Iyo, Utu. Kita mo cerita untuk waktu apa, rica murah, eh. Iya. Kita ada apa, babli di Pasar Bersehati. Di Bersehati. Ah, waktu rica 23.000 1 kilo, 23.000 1 kilo. Eh, mari jo, mari jo, rica. Bu, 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 mari jo. Iya. Bukan pangge bu dorang. Iya, iya. Pangge ci, ci, ci. Ci, mari jo, ci. Rica, rica, rica. Uh, nape? So murah skali, mari jo. Iya. Nah, napa? Eh, boleh bacuci muka akang. Tu rica boleh pake bacuci muka akang, Utu. Kong butul dia ambe, Utu. Iya. Kong dia taru pa de pe muka, ta bilang, "Hai, nyong, eh, pidis itu." Iyo, aduh, dapa inga kok tu hari. Mar sekarang tu, hele mo cuci muka. Oh, so nimbole. So nimbole. So nae tu de pe harga. Cuma mo cuci akang tangan jo. Tu hari no dorang ada baku ambe, tanta deng tu om sedikit gumu, tanta gumu deng tu om gumu dua. Dua tanta deng dua om. Tanta dia bilang, "Jang kok bagitu ngoni. Ngoni kok bajual murah, ngoni kase jatung tu harga." Itu no. Mar dia nyanda. Mari, mari jo, Ci. Boleh pake cuci muka, eh. Ci lia, eh. Boleh pake cuci muka. Hei, pidis itu. Iya, jadi bukang katu torang pe, bukang cuma ini Natal menjelang Nataru, keamanan, bukang cuma keamanan. Itu kan tu dari bahan-bahan, sembilan bahan pokok kan, sembako-sembako, dari harga rampa-rampa. Mudah-mudahan aman sampe Natal tahun baru tu. Bagitu le tu daging-daging, kang. Ayam, telur-telur apa sama. Mudah-mudahan masih bertahan di tempat yang sama. Memang sekarang ada sadiki, so mulai sadiki nae. So nae. Sadiki-sadiki. Samua aman di rumah tangga, aman. Iyo. Di toko-toko aman, di pasar-pasar aman. Iyo, tu samua aman. Jangan lupa, jangan lupa dari dinas terkait, boleh jo pi bacek-bacek di toko-toko, cek itu barang-barang atau bahan-bahan yang di kemasan-kemasan, so kadaluarsa. Iya, betul. Musti taru kira itu kong mama-mama, kalau mo babili, jangan karena ada diskon atau murah, langsung ambe. Lia kamari depe masa berlaku itu sampe tempo apa, depe expire. Betul, nga Dora da bilang, untuk langsung dapa inga apa bilang expire. Sekarang tu hati-hati tu parcel-parcel. Ah, itu. Utu ada lia di salah satu toko basar di kota Manado ini. Iyo. Ada bikin parcel, dia pe parcel so kira-kira pe tinggi sekitar 1 meter. 1 meter, Dora. 1 meter setengah les tu. Udah basar itu, tinggi itu. Kong dia ada Pada prong-prong dan susung-susung. Ada susung-susung. Kong Utu lia memang ada tu produk yang so mo kadaluarsa. Kadaluarsa. Expire dang. So sampe bulan Desember. Oh, Utu katu bilang bagini tu penjaga. Eh, so mo expire ini no, so mo lewat dang ini bulan Desember. Dia bilang, "Pak, kalau kata expire, kata 3 bulan berikutnya." Utu bilang, "Oh, masa bagitu? Ini kan kalau expire, baganti jo kok." Jangan katu. Jadi orang bilang, sekarang dihimbau kata pa pembeli-pembeli, khususnya mau ada yang mau parcel-parcel for pejabat-pejabat tu itu. Iyo, iyo, iyo. Mar kita kira kok tu pejabat-pejabat so nda jaga trima bagitu, nimbole jaga trima bagitu tu. Iyo, so nimbole. Kurang torang dua tu, sapa tahu, sapa tahu mo dapa parcel. Dapa. Torang katu kalau ngoni ada minat mo kase, torang juga nggak tolak. Iyo, torang Utu kan bukan pejabat, Utu. Torang cuma kita bawa kantin, cuma torang mo lia no, kalau dia kadaluarsa bulan Desember, biar jo, nyanda apa-apa. Cuma katu baku sedu, eh. Cuma katu torang musti lia juga. Kalau memang ngoni mo babli parcel, ada mo kase pa keluarga. Yang seharusnya katu tu expire itu 3 bulan sebelum expire itu musti ditarek. Bukan 3 bulan ke depan masih boleh pake. Iyo, bukan 3 bulan ke depan. Namanya dia expire di 2025, so dia boleh mo pake di 2026. So musti buang itu. Ada juga tu minuman-minuman ringan. Ya, so musti lia so musti, so musti taru kira itu depe masa expire. Jangan kamari apalagi mo kase pa tamu, kurang kage abis minum saki puru. Nintau kiapa, kiapa ya ada makang, tasala makang atau tasala minum. Nintau kote kamari itu so expire. Expire. Atau 1 bulan misalnya dari November, so mo Desember, so, oh, biar so mo kase abis kwa ini Desember, nimbole itu. Tu lebe bae jangan kase kaluar itu dia. Kecuali kok tu ngana pe parcel itu keramik-keramik, nyanda mo expire itu, dor. Itu tu nyanda ada depe masa expire. Mar kalau ada depe mie instan, iyo to, air-air mineral, apalagi atau ada kukis-kukis, coklat-coklat, torang musti lia. Musti lia. Bukan katu torang mo bilang, cuma diingatkan, jangan sampe serta expire, torang makang ka sana kong saki puru, sapa yang mo disalahkan? Iyo. Atau nyanda bagini, da bakase parcel, lu nyanda, nda segenap hati. Dari kiapa? Ada kase ini napa katu so, apa, so expire. Padahal katu yang memberi itu nyanda tau. Nintau to, kalau dorang ada bungkus itu yang so mo dekat kadaluarsa atau expire. Nah. Deng pembuat-pembuat apa itu musti ja lia. Iyo, to, supaya katu ini jelang Nataru ini aman. Aman. Jujur kwa Utu to, kalau mo berdagang jujur. Jang Utu kase peot le tu minyak kelapa, tu minyak kelapa. Memang kalau so mo expire, so sadiki murah dia depe harga. Iya, memang murah. Murah, makanya dorang diskon-diskon jadi berapa, misalnya satu krat dia sekian jadi berapa, begitu dang. Apalagi emak-emak kalau bilang diskon. Oh, do, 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 do. Aduh, itu hukum alam itu tu. Beli dua gratis tiga. Banyak di toko-toko sekarang. Beli dua gratis satu. Jadi tiga, harga tetap sama. Padahal kalau mo pikir, depe harga tetap bagitu. Bagitu jo. Dorang cuma da se, dorang da se nae sadiki, dorang kase nae, kong dorang rekeng-rekeng, kang, stou tu, kita pe pikiran. Dor misalnya harga 70, ini misalnya tu depe harga normal itu 40. Dorang kase nae sekitaran di 30 atau 7. Dorang bilang diskon 50%. Padahal tu 50% itu mungkin so tu depe harga asli. Teknik-teknik penjual kok itu. Nah, jadi torang pe topik hari ini di Baober, aman jo ini jelang Nataru. Iya, to bagimana ngoni pe komentar? Silakan di 0821 9583 5080. Atau di Facebook, di YouTube juga. RRI. Nah, ngoni boleh komen, kang, bacet apa? Jang lupa le Utu. Iya, subscribe. Like lagi. Like. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Astaga, bukan main, eh. He, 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 Nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Bukan main ngana ini, buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu? Nimbole bagitu. Ngana ini, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh ngana buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Coba lihat ini generasi muda bagaimana ini, Pak. Fasung-fasung, kong sambarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia da buang? Itu sana, Pak. Coba ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, biasa. Mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi, dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Nih, jadi betul ini apa yang disampaikan oleh Ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh, silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Bale ulang, Utu deng Dora. Hari ke bato, Kampus Tatigo. Iya, jadi torang pe topik hari ini, Dora, tentang aman jo ini jelang Nataru. Iya, kalau menurut ngoni bagimana? Aman depe harga, aman samua. Mungkin ini juga dari torang sandiri depe pengamanan, kang? Iyo. Jadi memang sekarang juga dari pihak-pihak kepolisian ja apa, ja gelar-gelar tu apel operasi, ada operasi lilin kata, kalau so dekat ini supaya pengamanan juga. Pengamanan itu ada katu, Utu. Jadi memang menjelang Natal tahun baru ini, apa, aparat-aparat kepolisian dorang ada ekstra. Iya. Toh, ada tugas ekstra, Utu. Biasanya ini dorang so musti standby, standby. Iya. Mo menjaga tu keamanan. Betul, memang kata biasanya begitu. Samua kerja ekstra, bukan cuma torang pe dari dinas kepolisian. Iya. Samua dari Disperindag, Badan POM, Badan itu, POM. Itu katu for mo itu dang, tu bahan-bahan yang di pasar-pasar, itu ekstra-ekstra, to, ekstra kerja. Apalagi sekarang, Dora, kan umat-umat Kristiani so mulai dari tu tanggal 1 kalamaring, so ja beking tu ibadah-ibadah Natal. Iyo, betul. Itu udah kerja sama dengan, dorang bilang badan, apa, kerja sama antar umat beragama. Beragama. Supaya katu aman, bajalang aman. Jadi dari pihak Muslim bajaga, kalau torang ada babeking apa, biasanya begitu. Pontrang kang orang bilang, tu ibadah-ibadah pranatal orang bilang kang, Utu, biasanya. Iya, selamat pagi dari Seoul. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Bicara tentang pengamanan di menjelang Natal, memang katu torang harus juga menjaga polisi. Jadilah polisi pada diri sendiri. Sama deng tu kalamaring, torang di Tondano ada kasus amper dapa pencurian anjing alias doger. Mar untung pa torang itu so ada pos pengamanan. Jadi samua dorang nya jadi lari terbirit-birit. Dari Tante Syul. Dari Tante Syul. Pagi bae, radio kesayangan. Bingo. No, ini nama-nama ada kaluar BLT kata. Contoh pa torang di sini, orang-orang mampu yang kaluar nama. Jangan menelpon. Baru, mar rupa nda berlaku no tu nama kaluar kong minta keterangan tidak mampu dari kelurahan, so langsung ke bank. Sebenarnya biar so kaluar nama tetap musti di cross check dulu. Kasiang yang sebenarnya layak mo dapa, nda dapa. Pemerintah pe program sangat bagus, mar itu no tidak tepat sasaran. Salam jo Nusantara dari Family 18 Bitung. Iya, oh, Family 18. Yang ada ja beking apa itu? Sambal. Oh, dia. UMKM, Utu. UMKM dorang. Selamat pagi. Pagi. Dari Om Obe. Selamat pagi. Kalau bicara tentang pengamanan, tentunya torang masyarakat harus kerjasama dengan aparat, aparat kepolisian maupun aparat juga TNI, supaya ada apa-apa torang saling baku lapor supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Dari Om Obe di Tondano. Dora mo kase info dulu, kang, pa pendengar, pemirsa, untuk apa, di Baober, batrima WA kang, chatting kang, SMS, tidak menerima telepon. Iyo, kalau telepon nyanda, nanti kalau di acara sabantar. Nanti sabantar di Sulut Bicara, baru baterima telepon. Iya. Mau lanjut dulu babaca nih. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora, Bitung kata cerah. Oma so bajumur di sinar matahari. Semoga jo, apa, Tante Dora deng Utu sehat-sehat. Amin. Mari jo torang menyambut bulan Desember dengan sukacita. Salam dari Oma Wihelmina Sumampau dari Bitung. Oh, dari Bitung. Coba baca terus. Ah, di luar topik ne, makanya kata itu mikro kase turung itu harga sadiki, minimal 5.000 jo. Oh, yang kemarin, oh, yang kang. Kemarin. Iyo, doh, ja batelfon kwa Utu. Iyo. Jaga ta itu, ja babaca. Ja ta putus. Ta baca dulu, ini panjang skali ne. Iya. Om Utu, Tante Dora, maaf ne di luar topik. Cuma katu mo bilang, tolong Dinas Pendidikan turun di sekolah-sekolah dan memberi pembinaan buat oknum-oknum guru yang setiap mid semester atau semester so kebiasaan ja suru tu anak-anak ja bawa sagala macam. Entah itu mo so sapu, bunga dan kerajinan lainnya yang musti orang, apa, ortu mo bekeng kong bawa. Harusnya kerajinan itu dipraktek di sekolah supaya anak-anak mo jadi tahu, dan kalau di satu kelas itu ada 20 murid, 20 sesapu, 20 keranjang sampah, lebih baik kumpul doi jo 5.000 kong bli itu peralatan for di kelas. Dan apakah dana BOS yang didapatkan di sekolah itu tidak cukup untuk mo bli peralatan sekolah, sampe harus ada anak-anak yang ja suru bawa sagala macam? Jadi mohon oknum-oknum guru jangan seenaknya, karena perekonomian ortu tidak semua sama. Kasiang katu orang tua yang kurang mampu. Iya. Kang, pas kata ortu keberatan, ortu dipanggil oleh guru di sekolah. Makase, bagitu jo Tante Dora. Terima kasih, ada dari RCS. Pagi, Baober. Selamat pagi. Om Utu deng Tante Dora, depe inti, kalau Popoji aman, pasti suasana Nataru juga aman. Iyo to, sehat-sehat samua jo ne. Apalagi torang jelang hari besar. Oke, dari RCS. Sapa ini RCT? Dari Ibu Aprilia di Pineleng. Yang penting beras, gas, deng laeng-laeng di rumah ada, so aman kata itu. Biar cuma mo goreng apa, telur dengan apa, mie instan jo, iya, yang penting kanyang. Iya. Masa le. Coba jo. Coba jo, no. Ada dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Info cuaca di Kiniar Tondano masih mendung. Om Utu deng Tante Dora, menjelang Nataru ini so pasti aman, sesuai kata kebutuhan jo masing-masing. Selamat menyongsong Nataru, terima kasih. Terima kasih. Dari Yulita. Dari Jokowi, soal Nataru aman. Kata, kurang tergantung pa senyum dua laki-laki pahlawan. Utu apa? Artikan jo Pak Jokowi pe. 100 berarti itu. Iyo. Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Ada dengar tu bantuan langsung, kita mo sampaikan kita pe pendapat. Iya. Kalau masih sehat secara jasmani rohani dan lengkap secara fisik dan masih di usia produktif, ndak layak dapat bantuan. Karena cuman mo beking masyarakat ada budaya malas, ndak mo mental kerja dan mental berusaha. Kalaupun ada bantuan, kase pa lansia atau pemerintah beking pelatihan-pelatihan skill untuk bersaing di dunia kerja dan usaha. Kalau dorang nimau iko atau malas, no, dorang pe itu sandiri kata. Supaya mental masyarakat untuk berusaha dan bekerja ada. Karena kalau model begini, pemerintah cuman mo beking orang jadi malas. Sedangkan so ndak lengkap secara fisik masih bisa berkarya, apalagi jangan menelpon. Yang masih sehat dengan lengkap samua. Makase jo, kang. Terima kasih. Ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Selamat pagi. Semoga torang samua ada bae-bae, kang. Jadi jangan bosan-bosan saling mengingatkan dalam kebaikan. Terima kasih. Terima kasih. Meici. Oke. Selamat pagi, Baober. Tentang Natal yang so aman mo mulai dapa lia. Kong padahal so nda di mana-mana. Sapa salut untuk keamanan saat ibadah memang di Manado paling top, setiap tahun selalu aman. Oma Ripka dengan Opa Anting so nda sabar kata mo blanja baju baru. Utu, nda lama kita, Utu, eh. Oh iyo, biar pigi dulu. Ini selamat pagi, Baober. Ini Dora Meici, kote ada beking apa ini? Bakti sosial. Jadi ada apa, donor darah dengan samua-samua. Selamat pagi dulu juga. Ada Pak Jufri. Selamat pagi, Baober. Bicara tentang pengamanan di Nataru alias Natal Tahun Baru. Torang juga mulai dari torang pe diri sandiri, kata. Iya. Jadi kalau torang pe diri juga so aman, pasti samua akan aman. Aman. Dari Om Jufri. Oke. Ah, banyak pa kita sini, Utu. Iya, baca dulu. Baca jo. Ya. Nah, dari Ibu Aurina, selamat pagi, Baober. Selamat pagi jo samua. Mo bilang, boleh pasiar ka situ. Sekarang nih bagitu jo. Boleh sekali, boleh. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Menjelang Natal dan Tahun Baru, cuaca di Mangaran Talaud cerah. Ini pendengar setia dari Mangaran Talaud. Oh, dari Mangaran Talaud. Iyo, orang Talaud. Orang Talaud itu tu perbatasan-perbatasan, Utu, kang. Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Pagi. Terkait itu bantuan-bantuan dari pemerintah, so dekat Natal bagini memang so depe oras-oras penyaluran, kang. Iya. Mar dapa sayang, ada oknum-oknum pemerintah desa yang nyanda kase daftar keluarga yang harusnya perlu dibantu. Malah depe keluarga atau depe kenalan yang sebenarnya mampu dia kase maso nama. Miris memang, mar bagusnya pemerintah kabupaten, kota, misalnya dinas terkait lakukan evaluasi terkait bantuan-bantuan pemerintah karena so nda sesuai dengan depe tujuan. Salam jo dari Lemo Raya. Oh, orang Lemo, orang Lemo. Minahasa. Ini ada dari Roy Kelego. Mat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Selamat pagi. Aman, kalau menurut kita itu aman kata dari diri sendiri. Oh, sama deng Om Jeff da bilang tadi, kang, Om Royke. Ada dari Hardelain Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Musti aman samua. Apalagi aman itu popoji. Jadilah polisi pada diri sendiri. Hati-hati tu dompet banyak papancuri di pasar. Biar mahal, yang penting ada. Terima kasih. Terima kasih. Dari Hardelain Bawotong. Pagi, Baober, dari pendengar setia Sumompo. Ya. Kalau harga nae, so biasa kwa di maso-maso hari penting bagini seperti tahu. Jadi itu bukan masalah baru. Dengan mo bilang, demo mikro kemarin kata luar biasa macet. Apa kabar dengan bus Trans, kata. Baru kata mo reyen, ya, so dapa demo akang. Iya, selamat pagi. Pagi. Dari Joli, selamat pagi, Baober. Bicara tentang keamanan, apalagi menjelang Nataru. Nah, torang cuma kase tahu bahwa jangan sampe kata tu harga-harga barito itu dipermainkan oleh pedagang-pedagang. Iya. Betul juga apa Om Ober dan Tante Ober bilang tadi. Kalau tu sukan yang nak dipermainkan, harus ada, selalu ada evaluasi dari pemerintah. Terima kasih dari Om Joli. Terima kasih. Selamat pagi, Om Utu, Tante Dora. Yo. Bantuan memang kebanyakan didapati penerima bantuan belum tepat sasaran. Mohon dari Dinas Sosial mendata dan meninjau setiap penerima agar dapat tepat sasaran. Dan luar topik, kalau boleh, itu gas harus ditinjau karena banyak penyelewengan dari pangkalan. Dari dekat Natal banyak yang jual mahal, kong apa, ndak dapa mo pi babli. Terima kasih. Iyo, kalau memang ini, Utu, yang jadi memang katu di setiap di hari-hari besar begini lengkali itu jaga kehabisan, kita nintau kiapa e. Padahal pe banyak skali jaga dapa lia itu truk-truk dang pe banyak-banyak skali dang tu jaga angkut-angkut, kang. Sama deng tu hari no, Utu pe tampa kos dulu dang. Kan dekat-dekat pangkalan, pangkalan apa, ih, baru lantaran memang baru kase turung so abis. Baru babunyi keteng tong teng teng. Oh, Utu bilang, "Oh, so ada tu gas." Utu bilang pa meitu. Iya. Belum 10 menit, Utu bilang, so bawa tu dua gas tabung kosong. Iya. Dia langsung bilang, "So abis." So abis, ah, itu no. So bukang cuma depe gas yang menguap, deng depe tabung le ilang. Coba baca dulu. Baca. Ya. Dari Pak Teddy Malalayang. Yo. Tindak kriminal meningkat di saat jelang tahun baru akibat miras. TNI Polri perlu lakukan patroli di keramaian. Acara disko stop jo kata sampe jam 11, jangan talebe. Karena banyak anak apa, banyak ABG yang so talebe, kang, apalagi dengan sajam sulit dideteksi. Itu jo, kang. Yo. Terima kasih. Untuk penekanan tindak kriminalitas kota kwa itu. Ini ada dari Wempi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Ya, kalau bicara tentang keamanan, aman jo ini jelang Natal. Tentu samua kalau torang keamanan, itu samua dari torang pe pendapatan, alias tiap hari ada maso doi atau nyanda. Atau nyanda. Kalau nyanda ada doi, ya kadang-kadang juga itu menjadi resah dan gelisah. Iya. Dari Om Wempi. Selamat pagi, Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Dari apa, kang? Dari Keke, apa? Iyo, dari Keke Wonda di Tataaran 1 Tondano. Buat kita samua, selamat menyambut Natal Tahun Baru. Sambut Natal dengan hati yang bersih dan damai. Amin. Makasih. Coba baca terus. Ada, tunggu, tunggu tuh. Selamat pagi. Pagi. Nyanda usah sebut nama, neh. Iya. Ba Ober, apa? Pa Utu dengan Dora. Menjelang Natal dan Tahun Baru, mari jo torang jaga kebersamaan antar umat beragama. Mari torang baku jaga supaya menjelang Natal Tahun Baru aman. Makase jo Ba Ober, sukses selalu. Makase. Dari Mom Cantik. Nah, padahal le pa Utu, oh, napa dia masih ada baketik le ini. Dari tadi dia baketik belum kalar. Memang kata kalau samua, kalau suka sekali, apalagi Natal, pelaksanaan tu Natal, malam Natal, kang. Iyo. Kadang-kadang dia bilang, "Oh, apa malam tahun baru?" Dorang ja bilang, "Oh, perpisahan tahun." Jangan, kadang-kadang juga itu kok dia biking akang pesta. Iyo, kadang-kadang begitu. Euforia, Iyo. Euforia menyambut, apalagi di tanggal-tanggal 31, kang, untuk semua kunci taong dang tutup, apa, malam perpisahan. Ah, itu luar biasa itu tuh. Ah, napa kata, apa, Dira sekarang ada muka studio bersama Ibu Aurina. Oh, ah, Ibu Aurina di mana kote tadi, kang, da bilang tadi, tara baca tadi, Aurina. Ah, ada le pa Utu, ah, kita mo baca ini ne. Mana? Aduh. Selamat pagi jo samua. Pagi. Mo bilang bantuan Kesra ada depe nama, ada kaluar di bantuan Kesra. Karena dia pe penerima, makanya pala nda kase sampaikan depe nama ada kaluar itu bantuan Kesra dengan ada salah satu suami istri ada kaluar nama, dua-dua pala nda pi bilang. Apa ini dia? So mara-mara dia pagi-pagi. Ini gara-gara BLT itu. Iyo, iyo. PKH. Iyo. Dia Utu-Utu da singgung kwa. Ungku, apa, Utu ada angka sadiki kwa itu dia. Iyo, lantaran itu udah lewat, aduh, rupa banyak orang di kantor-kantor Tanta dari Tomohon. Pagi-pagi so bafeto. Iyo, opa belum dapa berarti sto, kang. Iyo. Batanya ka sana pa pala, no. Batanya pa pala bae-bae. Bagaimana? Pala napa dorang bilang kata, tulis so terima kapa torang belum. Iyo, to. Itu no. Nah. Memang katu ada tu dorang tu bagitu kwa Dora, ada tu keluarga, umpamanya tahun-tahun lalu, ada baterima, mar tahun ini so nyanda. So nyanda. Berarti dari pemerintah di kelurahan, ja lia no tu bagitu pa dorang. Oh, berarti ini masih boleh mo dapa, deng ada tu so, ada depe peningkatan. Iyo, katu arti masa katu bagini Utu, kang. Iya. Setiap tahun itu torang harus mendapat bantuan pemerintah. Kalau torang yang penerima bantuan setiap tahun itu tidak ada perubahan-perubahan, berarti torang yang musti bapikir, Utu. To, artinya katu bagini, aduh, kita do dapa pemerintah, dapa bantuan-bantuan terus, berarti kita dikategorikan, berarti kita pe, apa, kita pe kehidupan ini nda ada yang perubahan dang. Iyo to? Nda mampu terus. Nda mampu terus. Kenapa harus dibantu pemerintah yang seharusnya ada masyarakat lain yang lebih, yang lebih. Artinya katu, memang torang ini tahun nyanda mampu. Sapa tahu katu torang berusaha di tahun berikut, akhirnya torang so ada peningkatan perekonomian. Iyo, ini misalnya torang ba UMKM, torang boleh mo dapa lagi di bantuan UMKM. Nah, begitu kan. Ini tu hari kwa Dor, ada dorang di waktu torang pernah apa, ada bahas to ini tentang bantuan. Ko untuk batanya no tu dinas sosial. Iyo. Dinas sosial di mana depe kantor itu? Dinas sosial ko dong bilang, "Oh, itu berarti so ada peningkatan depe penghasilan." Bersyukur to, Utu. Iyo. Musti katu musti bersyukur karena ada dapa, so nyanda dapa bantuan, berarti ada kemajuan untuk peningkatan perekonomian. Asal demikian, katu kang. Tetap mo berusaha. Jangan memang itu yang menerima bantuan yang nyanda apa, yang perlu dibantu, mar nyanda dapa. Iya, ini torang cuma sentil sadiki, sentil sadiki, iyo. Lantaran ada tu opa di Tomohon da batanya tadi. Nah, jadi torang kembali ke torang pe topik. Aman jo ini jelang Nataru. Ini dari Yulin. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu. Kalau bicara tentang keaman, torang juga keluarga pasti mo aman. Apalagi kan ini sukacita Natal. Terima kasih juga untuk pemerintah yang so kase depe program deng sukacita Natal. Sangat membantu kata pa torang masyarakat. Iyo. Oke, terima kasih dari Tante Yulin. Ini ke sukacita Natal dari Pemprov tuh, tentang apa? Kalau pengurangan-pengurangan pajak kendaraan. Oh, iyo, iyo, iyo. Ada pengurangan, kang. Misalnya 1 tahun, 2 tahun, mungkin dia so nyanda depe bayar depe denda, bayar jo depe pokok pajak. Iyo. Itu bagitu. Dorang kurang ja bilang, no, bayar. Nah, itu no samua untuk aman. Iyo, to aman dari pajak kendaraan aman. Iyo. Harga di pasar aman. Iyo. Tu keamanan aman, di dalam rumah aman. Itu kwa kalau kan selain bayarnya, nyanda dorang bilang, oh, ada ngana so talewat, berarti so kena denda. Iyo. Mar denda nyanda mo bayar, mar tetap tu pajak tiap tahun tetap bayar. Tetap bayar. Bukan nanti tunggu tiap Desember mo ada pemutihan atau pengurangan. Iyo, kong mo tunggu bagitu, nda. Jadilah warga negara yang baik dengan membayar pajak tepat pada waktunya. Langsung bersosialisasi. Ini, selamat pagi dari Salsa. Selamat pagi, Ba Ober. Kalau bicara kenang aman jo ini Nataru. Aduh, torang apa, ini kok berbagai pembenahan kata torang lia-lia sudah dilakukan untuk meningkatkan kenyamanan, keamanan, apalagi kualitas layanan di lapangan. Dorang kata bilang, ini selalu musti pemerintah kabupaten, pemerintah kota harus melakukan pengecekan langsung, apalagi evaluasi menyeluruh terhadap harga-harga yang ada di pasar. Terima kasih dari Salsa. Iyo, jadi untuk sabantar torang ada torang pe di Sulut Bicara, kang, ada narasumber-narasumber yang berkompeten untuk apa, torang pe topik tentang keamanan jelang Nataru. Oh, iya. Ada dari Sekretaris Satpol PP Provinsi Sulawesi Utara, Pak Aldrin Edwin Anis, SP, MT. Terus ada Kompol Peter Gosal, SH, MH, selaku Kasubdit, apa, Penmas, bidang Humas Polda Sulut. Deng torang pe host sabantar, ada torang pe nona yang cantik. Oke. Ada Noni. Iyo, jadi sabantar kalau ngoni mo batanya tentang keamanan jelang Nataru, silakan. Jangan kasiang batanya pa torang dua. Torang dua, torang itu cuma menyampaikan apa yang ngoni tulis, apa yang ngoni da kase SMS kamari, itu yang torang sampaikan. Kita Utu masih ada saat dua, terakhir, ne. Iya. Terima, pagi Utu deng Dora, musti aman trus, bukang nanti Nataru, mar musti kata salalu, karena kalau dari diri sendiri aman, maka samua akan sejahtera. Yang penting mo bapikir sudah jo mo pikir-pikir, iyo to? Iya, betul sekali. Satu lagi terakhir. Ja maso kwa terakhir-terakhir, no. Selamat pagi, bacerita tentang bantuan yang belum dapa bantuan, basabar jo ne, karena pintu rejeki Tuhan selalu ator, kang. Betul. Mar tetap Om Pala yang pegang kunci. Sudah, so habis. Iya. Jadi memang katu torang juga jaga iko keamanan. Sama deng tu bapak deng ibu polisi bilang, jadilah polisi pada diri sendiri. Iyo. Tapi menjelang ini Natal deng Tahun Baru, torang juga musti jaga itu keamanan. Keamanan. Nah, jangan lupa sabantar di Sulut Bicara jam 9, ada torang pe narasumber, ada Kompol Peter Gosal, SH, MH, selaku Kasubdit Pemnas Bidang Humas Polda Sulut, dengan Pak Aldrin Edwin Anis, SP, MT, selaku Sekretaris Satpol PP Provinsi Sulawesi Utara. Oke, dang. Oke, Dora deng Utu salah-salah kata minta maaf jo. Minta maaf. Kang, jangan simpang di hati. Apalagi menjelang Natal Tahun Baru, iyo, ada tetap damai. Damai di hati. Oke, dang. Bagitu jo, kang, so mo pigi dulu torang dua, ne. Terima kasih. Selamat pagi. Selamat pagi, dah.